Ruman, amigu i kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizadas, un meimei di siman den gran forma bendishoná pa boso i boso famia kompleto. Rèspèt di Dios ta título di nos deboshonal. Den nos sirbishi na Señor, nos ta enkontrá diferente situashonnan riba nos kaminda. E situashonnan ei por pone nos pensa di e manera aki, Boso a bisa, Ta inútil sirbi Dios. Kiko nos ta gana si nos kumpli ku su mandamentunan i si nos kana den paña di rou su dilanti, dilanti di Señor di universo? Segun nos, esnan ku ta tuma un aktitut arogante dilanti di Dios ta felis, i e hendenan ku ta hasi maldat, tur kos ta bai bon ku nan. Nan ta provoká Dios i nada no ta pasa nan. Malakias tres, versíkulonan dieskuater i diesinku. Awe, mi ruman, e palabra ke atvertí nos pa ku e posishon ku nos por tuma pa ku Dios dor di mira i kompará nos mes ku otronan, i spesialmente esnan ku no tin rèspèt di dje. Awe, nos kier mustra bo riba un un di e aspektonan pa ku rèspèt di Señor. Aki ta trata di e aspekto di rekompensa. Pero, en realidat, nos mester bisa ku no ta trata di rekompensa, pero di konfushon di tempu. Pa nos ta kla den e asuntu aki, aki ta trata di loke ku nos ta mira sosodé den e bida presente, ku nos òf ku esnan ku no tin rèspèt di Dios, i nos ta pensa òf na nos pareser nan ta felis, tur kos nan tin, i nos ta kompará nos mes ku esnan òf kompará nan ku esnan ku ta stima Dios. Mi ruman, e punto klave ku Señor kier pa nos komprondé awe ta esaki, Pa nos no laga nos rèspèt p'e ta dependiente di supuesto prosperidat di otronan, i siguramente di e posishon di bida ku kada un di nos mes por ta bibando den presente. Pasobra, na momento ku nos ta hasi esaki, esta hasi e komparashon entre hende inhustu i esnan ku ta hustu, esta loke ku ta nos ta mira ta tumando lagá a base di nan i nos resultado di bida, nos ta hasi esei a base di nos sentidonan komun, nos sentidonan humano. Ku otro palabra, mi ruman, rèspèt di Dios mester ta basá riba e prinsipionan ku e Palabra di Dios ta duna nos awe. Anto mira kiko ta bisa nos aki. E ora ei, esnan ku tabata tin rèspèt di Dios a papia ku otro. Señor a skucha nan ku atenshon, i su dilanti el a laga skibi un buki konmemorativo, den kua a skibi nòmber di esnan ku tabata tin rèspèt di dje i tabata tene kuenta kuné. I Señor di universo a bisa, Dia mi intervení, nan lo ta mi propiedat, esta, esnan ku ta tene kuenta ku Dios, esnan ku ta respet'é. I e ora ei. Lo mi tene kompashon ku nan, manera un tata ta tene kompashon ku su yu hòmber ku ta sirbié. E ora ei, boso lo mira atrobe kiko ta e diferensia entre un hende hustu ku un hende ku ta hasi maldat, entre un hende ku ta onra mi i un hende ku no ta onra mi. Malakias tres, versíkulonan dieseis te ku diesocho. Mi ruman, loke ku ta resaltá for di e narashon aki ta ku Señor tin atenshon pa esnan ku ta respet'é. Nan nòmber ta keda konmemorativamente skibí den un buki, pasobra nan ta Señor su propiedat i e kos kontundente ta ku e lo tene kompashon di nan. Kiko realmente ta e diferensia entre un hende hustu i esnan ku no ta onra Dios? E diferensia ta ku esnan hustu ta akumulá tesoro den shelu, kaminda ni mòt ni frus ni ladron por kibra drenta i hòrta nan kosnan bai kuné. I e hasidónan di maldat ta fiha nan mente i nan esfuerso den akumulá material riba kara di tera. Ku al final nan no por hiba niun kaminda. Esun ku tin rèspèt pa Señor siguramente tin un bida ku propósito eterno i lo sirbi Dios fihá riba su promesanan pa ku nos futuro. Nan bista ta fihá riba loke ku Señor tin prepará pa kada un di nan. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, nos ta yama Bo danki ku Bo ta preparando un lugar pa kada un di nos, pa nos por sa primeramente di balorá unda realmente nos kier ta. Danki pa Cristo Hesus, cu aunke E tabata y ta doño di tur cos aki riba e mundo aki, pero tog E no a hiba net net nada for di aki. Spiritu Santu sigui clarifica nos bista spiritual, pa nos por contempla e obra maraviyoso cu nos Tata den Cielo ta obrando pa kada un di nos. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actuales.